قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Эфирехь ю Мухьаммад аьлла йолу, Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цӀарах йолу, оцу Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дахар дуьйцуш йолу рогӀера передача. ТӀаккха вай студи хьаша ву тахана Гуьмсера коьртачу маьждиган имам Хариханов Асвад. Асвад, хьо марша вогӀийла. Делан Элчан дахар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дуьйцуш хьавогӀуш ву вай шиъ, яханчу передачехь вайшимма дийцинарг карладоккхуш. Вайшимма хьахийра Къурайш Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дуьхьал бина болуш болу барт бохар а, иштта Довси тайпанах волу ТӀуфайл воӀ Ӏамр иймане вар а, юха цо шен тайпа, шен юьртахой иймане кхайкхар а. Ткъа таханлерчу передаче хьалхара хаттар иштта хир дара, Къайс кӀант АӀша Макка варах лаций дийцахьара ахь, иштта Абу ЖехӀилна эмкал йоьхкина волчу Ишари тайпана волчу къонахчух лаций дийцахь, дош ду-кх хьоьга. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АӀша бин Къайс, Къайсе воӀ АӀша ву иза, иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах лаьцна дуьйцуш, цуьнан къонахаллех, цуьнан дог цӀена хиларах, цуьнан ийман моттаргӀанаш йоцуш и стаг хиларах, тешаме и хиларах, оцунах лаьцна дуккха а хӀумаш хезаш хилла цунна. ТӀаккха цуьнан дог цӀеналла, нахаца цуьнан къинхетам, цо нахаца лелош йолу юкъаметтигаш, лулахь, шена тӀевеана стаг ша дош делла тӀелаьцначул тӀаьхьа и ларвар, и мел тешаме хилар, шадолу оцу хӀуманах лаьцна чӀогӀа и хезаш а, оцу АӀшас а байтанча Ӏарбой а, вай ма-дийццара, даиманна церан говзалла хӀун хилла вай Пайхамар вохучарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байташца къамел хаза дарра, меттан говзалла чӀогӀа хилла церан, тӀаккха шайна хаза делла хӀума, шайна цхьа дагана тӀеӀаткъам бина долуш долу хӀума адамашна байта низамца дӀаолуш хилла-кх цара халкъана, и шена хаа ма-даллара, и шена хаа далар дӀагайта гӀерташ. Иштта и АӀша Пайхамарх лаьцна чӀогӀа байташ бохуш, и хестош хилла-кх иза. Ша иштта Макки чу хьаволавелла, хьавогӀучу хенахь гуттар а и хестош дукха еха байташ яьхна цо. Иштта Пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба дин дилла лууш, иймане вала лууш, араваьлла веана иза. Иштта Маккина герга и веанчу хенахь Абу ЖахӀил-гӀар, цхьацца къурайший болу мушрикаша дуьхьал бевлла-кх цунна. ТӀаккха хьо лаа леларий, хьо тара леларий аьлла хаьттина цара. Цо аьлла, иштта Пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча ву боху Мухьаммад, иштта дин кхайкхош ву боху иза. Иштта цунна муьтӀахь а хилла, бусалба дин чу ван лууш оцу Ӏалашонца араваьлла ву ша. Цара цуьнан кӀантан цӀарах кхайкхам бо-кх Ӏаьрбаша стаг шаьш лоруш хилча, хӀай, Басир да, мегар дац хьуна, цо дукха вон стаг ву хьуна иза, вайна пайде долу хӀумаш хьарам деш ву иза. ХӀун до цо хьарам аьлча, зина дар хьарам до цо аьлла. И доккха къа, и бехалла хьарам йичи, царна гуттар а дика дара иза, делахь и хьарам еш ду, вай дезаш долу хӀума дӀадоккхуш ву, и мегар дац хьуна, цунна тӀе ваха, цуьнга ийман дилла, и бакъ вац аьлла. ТӀаккха АӀшас аьлла: «Делахь, сан бакъдерг дийцича, кхин оцу зинаца гӀуллакх до шовкъ йолуш стаг вац хьуна», аьлла. ТӀаккха аьлла цара, цуьнан зинаца шовкъ ца хилча: «ХӀай, Басир да, варийлахь, ма гӀолахь, малар хьарам деш ву хьуна». Делахь хӀокхахь Ӏелам наха хӀун аьлла, яра и АӀша Мадинатехь веана хила тарло аьлла, хӀунда аьлча малар Мадинатехь хьарам дина ду. Делахь цхьацца меттигашкахь хаттар деш, и вон хилар, Къуръан чохь цхьана меттехь, тӀаккха дуьхьа Дала жим-жим деш, цхьана метта царна дезаш долу хӀума тӀера дӀадала хала долу дела, цӀеххьана хӀума тӀедожийча хала ду-кх и дегӀе дирзина хилча. Цундела Дала Къуръан чохь дуккха хьукманаш вай шариӀатехь муха ду, кӀезиг жим-жима дӀадоккхуш, цкъа вон ду олуш цуьнан хьукм, вон хӀумаш дуьйцуш, цул тӀаьхьа цхьацца хьолахь хьарам, цхьацца хьолахь хьанал доккхуш, тӀаьххьара сацам беш хьарам дина ду-кх малар. Иштта, малар цундела хьарам до цо аьлча, эс Мадинатехь бен и хьарам дина дац. ХӀокхахь малар дика дац бах цо, боху маьӀна ду цуьнан, я Мадинатехь веана хила тарло и АӀша царна, и Мадинат дӀаваханчул тӀаьхьа Макка и лоьхуш кхаьчна хила тарло аьлла, иштта Ӏелам наха Ибн Хишаман эццахь бехк биллина. Аса цхьа хӀума билгалдаккха Научный агӀо ю иза хьадис. Стагана марзделла долу хӀума, цуьнан цӀийх доьлла хӀума дита хала долу дела, Дала цундела иштта. Цундела иштта шен оьрсийн маттахь поэтапно дина, хӀунда аьлча цкъа вон хилчи, ша дика хӀума лоьхуш волу стаг вочунах вуьгӀу волу. ТӀаккха дуккха а адам дуьххьара къаркъа вон ду аьлла Къуръан чохь: «يسألونك عن الخمر والميسر», хьоьх маларх лаьцна хоьтту хьоьга, я РасулаллахӀ, ахь ала цаьрга. ТӀаккха цаьршингахь самукъа, хӀума, дика хӀума ду, пайда бу, вукху агӀор зенаш ду, хӀунда аьлча мала а молий, хьекъал дӀа а дуьйди, цуьнгахь долуш долу зенаш уьш вовшах летар, тӀаккха азартный играш шовкъийла веш долу и ловзарш цара, ахчанца долу, и санна долу ловзарш цара, адаман деш долу зе цо. Эгги агӀонаш ша вон хилар билгалдаьккхина, цул тӀаьхьа иштта шен-шен хенаш чохь. Делахь цундела иштта иза аьлла тӀаккха цуьнга, малар хьарам ду цо аьлла. ТӀаккха аьлла АӀшас, делахь, бакъдерг дийцича, хӀинца даг чохь жимма оцу маларца самукъа шовкъ йолуш ву со, иман диталур дац соьга хӀета, делахь аша и бахахь со цкъа дӀагӀур ву, цкъа хӀокху шара со Ӏаббалц оцу маларх пайда оьцур бу ас, и мер ду ас, тӀедогӀучу шарахь пайхамар волчу а веана, тӀаккха бусалба динчу вогӀур ву со аьлла. И дӀавахана тӀаккха Делан кхел лелла, иза оцу шарахь велла пайхамар волчу кхачале, хӀунда аьлча ша арабаьккхина некъ дикачу хӀуманна ша араваьлла велахь, цуьнан ойла а ца еш, и дика хилар шена хиъчул тӀаьхьа, тӀаккха зуламаш деш болу, дин догӀо гӀерташ болу, бехалла яржо гӀерташ болчу нахе ладоьгӀчи, цара стаг шайн бехаллий тӀе вуьгу, дикачу хӀуманах вухо а ваккхо, вочу гӀиллакх тӀе марзо, иштта и зе даьлла цунна цигахь. Ма доккха масал ду-кх. ШолгӀа шанс эр ду-кх, ца хилла-кх цунна. Ца хилла цунна. Цул тӀаьхьа Абу ЖахӀил, вай хьайн хаттарехь хьахийна волу, и Абу ЖахӀил пайхамарца оццул ша гома волушшехь, цо цунна лела а ца деш, тӀелонаш а ца еш, цхьа а бахьана, цхьа а хӀара хӀума диси-кх сан бухахь ала дуьтуш доцуш, дерриге а чекхдоккхуш хилла-кх и вай пайхамар, саллаллаху, цатам бан, и сийсазван. Амма Дала оццул Абу ЖахӀил шен олалла долуш, дош лелош, цуьнан хеташ долчуьнга, цуьнан наха ладугӀуш, цуьнан хьекъале, цуьнан кхетаме волчу, хӀетте а Дала оцу нахана гуччохь Дала сийсаз и Абу ЖахӀил веш, иштта хьан вохуш хилла. И пайхамар сийсазво мосазза гӀоьрту Абу ЖахӀил сийсазвеш. Ираши тайпана цхьа къонах веана. Ираша Ӏарбойн ХасӀамха иштта цхьа гар ду-кх иза, тайпана. Абу ЖахӀилна эмкал йоьхкина хилла цо. ТӀаккха оцу Абу ЖахӀилна цо эмкал йоьхкина, оцу Ирашера хьа а веана, Абу ЖахӀил цуьнгара эца а эцна, иштта и болх леллачул тӀаьхьа, оцу Абу ЖахӀила цунна ахча дӀалуш ца хилла, мах дӀалуш ца хилла, дӀатоьттуш, ханаш еш лур бац ша бохуш. Зулам дина цо цунна. ТӀаккха Ираши ва веана, Къурайшийн пхьоьгӀана тӀе а веана, тӀаккха и Делан элчий хилла, маьждига сонехьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиъ Ӏаш. Шен Ӏамал еш. Къурайшашка аьлла цо: «ХӀай Къурайшийн тоба», аьлла. Делахь суна гӀо дан, من رجل يؤديني على أبي الحكم بن هشام. Накъост хила суна и сан декхар хьадаккха, гӀирс болуш санна, кечалла йолуш санна, суна улле дӀа а хӀоьттина, оцу Абу ЖахӀилера, ХӀишам воӀа, Абу ЖахӀилера соьга и сан хьакъ хьадаккхалур долуш цхьа а вуй те, хьалуш вац-кх шен. Некъахо ву ша, генара веана стаг ву ша. ТӀаккха со эша а вина, сан хьакъ соьгара хьа а даьккхина, со гӀийла стаг волу дела, генара веана волу дела, со цӀахь вуьсу дела, хьийза-кх со, гӀо дахьара аш шена аьлчи. Оцу мажлиса пхьоьгӀан охӀлано аьлла: «ДӀо хиъ Ӏаш волу сонехь волу къонах гой хьуна», аьлла. Пайхамар ву-кх и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчанна тӀе ишар дина-кх цара. ХӀунда аьлча кхаьрдаш олуш ду цара. ХӀунда Абу ЖахӀилний цунний юкъахь йолу гамо хууш ю царна, тӀаккха пайхамарх шайн дагахь кхарда, и Абу ЖахӀил волчу а тесна, юха и сийсазвайта, оцу къурайшийн ши мушрикаша, и цунна тӀе гӀо хьо, цо гӀо дийр ду хьуна, цо хьадоккхур ду хьуна Абу ЖахӀилера хьан хьакъ аьлла ца безаш, цунна тӀехьажийна. И Ираши тайпана волу къонах Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а веана, цо аьлла: «ХӀай Делан лай», аьлла. Оцу ХӀишам воӀа Абу ЖахӀил сан хьакъ соьгара хьа а даьккхина, хьалуш вац. Со генара веана, хийра хьаша вара шун махкахь, некъахо некъ хедда висна а ву со, дӀаваха везаш ву. Иштта оцу нахе хаьттинера ас: «Сайна гӀо ден дерг мила ву те сан хьакъ хьадоккхуш, гӀо-накъосталла дийриг цхьа а вуй те, сан хьакъ хьан хьадоккхур дара те?» аьлчи, «Хьо ву», аьлла, хьуна тӀе ишар а дина, хьуна тӀе хьажийна-кх со цара. ХӀокхунна цара лелорг ца хаьа, хӀара шен хьакъ хьадаккха И пайхамар хилар билгалдаьккхина ца хилла цара? Ца хилла. Иштта цхьа къонах хьуна дӀо никхар ву хьуна. ТӀаккха хьадаккхахьара ахь шен хьакъ цуьнгара, оцу Абу ЖахӀилера аьлла, цара-м Абул Хьакам олу. Дала къинхетам бойла хьоьх аьлла, хаза вист хилла-кх и Ираши. ТӀаккха иштта пайхамара вахар бах цуьнций. Пайхамар цуьнций хьала а гӀиттина, иштта цхьаьний Абу ЖахӀил волчу вахийтахьара ахь аьлла дехар дичи, Абу ЖахӀил волчу вахана. Нахана тӀаккха гина вукху пхьоьгӀанехь хевшина Ӏаш болу шайн мушрикаш аьлла, тӀаккха вало аьлла, шайна юкъара цхьа къонах а хӀоттийна. И цара хӀун леладо хьажа. Цигахь лелларг Абу ЖахӀилс цунна жоп ло ца ло, цо иза муха сийсазво и вай пайхамар сийсазвалой цуьнга, ладогӀий волахь аьлла. Стаг тӀаьхьа хьажийна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ЖахӀил волчу веана неӀ тоьхна. Мила ву арахь верг аьлла, Абу ЖахӀила дуьхьал жоп даийтина. Мухьаммад ву, аравалахь со волчара. Абу ЖахӀил араваьлла, и араваьлчахь са даьхьна дара бах цуьнан юьхь тӀера бос баьхьна. Чохь са доцуш санна, бос хийцабелла араваьлла. И ара неӀарел ара хьаьжча, аса вай пайхамарна саллаллаху тӀе ма хьаьжнехьа, цхьа са бух са дисина воцу стаг муха ду, чуьра са даьлла стаг санна вара иза. Пайхамар элира: «ХӀокху къонахчун хьакъ дӀалохьа», аьлла. Дера лур ду-кх хӀо минотехь, хӀо меттера дӀа ма валалахь, со хӀинца и хьакъ эцна араволу хьуна цуьнан декхар дохьуш, аьлла, Абу ЖахӀил чу вахара бах. И чу вахана, юха и цуьнан декхар эцна ара а ваьлла, дӀаделла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавахана, оцу ирашига: «ХӀинца хьайн гӀуллакхе хьо дӀагӀо, тӀаккха хьан гӀуллакх чекхдаьлла, со дӀавоьду», аьлла, и Абу ЖахӀил бос баьхьна, са даьхьна, и Абу ЖахӀил цецваьлла, пайхамар, саллаллаху, багара дош ма даьлла, чу иккхина, и ахча дӀа а делла, иштта дӀахьовсийна. ТӀаккха и ираши тайпана волу къонах юха оцу къурайшийн пхьоьгӀана тӀе а веана, цо аьлла: «Дала диканца бекхам бойла аша ваийтинчу къонахчунна. Делан дуьхьа ма доккха гӀо дира цо сан, и хьакъ хьаийцира цо сан». Цец уьш бевлла, тӀаккха цара вахийтина волу тӀехь бӀаьрг Ӏуналла дий, цаьрга ладогӀа аьлла вахийтина, шпион эр ду-кх вай, и хьавеана-кх. Цара аьлла: «Декъаза вала хьо, хӀун гира хьуна?» аьлла, цецбевлла. Тамашийначул тамашийна хӀума дай-кх шена тахана. Ас Делаца чӀагӀо ма йо, оцу пайхамар неӀ ма тоьхнехь, ара а иккхина, чуьра са дӀадаьхьна стаг санна. Оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Абу ЖахӀиле, цуьнан хьакъ дӀалохьа ма аьллинехь, хӀан, хӀун хьакъ аьлла, даш тӀехь таса ца луш, мотт ца тасалуш, дукха чӀогӀа лур ду аьлла, юхане хӀокхара дӀа ма валалахь, со ара вац аьлла, чу а вахана, и хьакъ эцна ара а ваьлла, дӀа ма делира цо и. Цхьа а дуьхьало йоцуш. Дуьхьало йоцуш, цул тамашийна хӀума дуьнен чу хила йиш йоцу, тамашийначул тамашийна хӀума. ТӀаккха Абу ЖахӀил веана-кх тӀаьххье. ХӀара пхьоьгӀа дӀасакъастале, Абу ЖахӀил тӀевеана-кх оцу. Цо тӀаккха оцу къурайшаша аьлла: «Декъаза вала хьо, Делахь, ахь лелорг хӀун ду? Тахана ахь динарг санна хӀума дина дац тхуна, ахь сийсаз вийр ву, ахь и сий доцучу а воккхур ву, кхин цунна цатам бийр бу аьлла, оха хьуна тӀехьажийнера иза. Ахь лелийнарг хӀун ду, декъаза вала хьо?» аьлча, хӀокхо аьлла: «Декъаза довлийла шу», аьлла. Со суна неӀ тоьхначу хенахь шайна гинехьара, суна цуьнан неӀара гӀовгӀа суна хезачу хенахь, сан кийра боьссина кхерам. Цул тӀаьхьа и кхерам сан кийра боьссинчул тӀаьхьа со араваьлча, цуьнан коьрта тӀехула ша цхьа айгӀар эмкал корта бу ма моттара суна. Цуьнниг санна корта байна боцуш дуьнен чохь. Том ворта яра цуьнан оцу эмкал, корта а бара цуьнан коьрта тӀехула оцу пайхамар, том ворта а яра. Со цуьнниг санна кӀомсуш шайна яцара суна. Со кхалла, суна чу хьада кечъелла ма яра. Ас и декхарна хӀан-хӀа аьллехь, оццул тамашийна хӀума ма дайра шена аьлла. Иштта Абу ЖахӀила, Дала вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийсазван арабевлла болу, шаьш сийсаз а хуьлуш, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, болх кхин лакха а боккхуш, цуьнан муӀжизат гайтина. Дела реза хуьлда, Асвад. ШолгӀа хаттар хир дара, пайхамарца андалла летта волу Руканат лаций дийцахь, цигахь лелла чохь иштта. Руканат къурайши тайпана стаг хилла иза, оцу къурайшна юкъахь гӀора ницкъ чӀогӀа болуш, андалла, онда чӀогӀа стаг хилла иза, латар тӀехь чӀогӀа хилла, иза гӀараваьлла ву иза Руканат. ТӀаккха къурайши тайпана ву иза, Ӏабду Манаф тӀаьхьенах ву иза. Цхьана дийнахь пайхамарций шаьш цхьалха висина хилла шиъ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макки арахьа, оцу Макки боьрнашкахь, лаьмнашкахь шаьш шиъ цхьаьна кхаьччи, пайхамар цуьнца къамел долийна, и шен тайпана а волу дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Руканат, ألا تتقي الله وتقبل ما أدعوك إليه؟ Делах ца кхоьру хьо? Ас хьайга беш болу кхайкхам тӀе ца лоцу ахь, хьо Делан дине кхойкхуш ма ву со», аьлла, пайхамар къамел долийча, цо аьлла: «Аса сайна ахь дуьйцуш дерг бакъ дуй хиъча, хьуна тӀаьхьавозур вара со. Но и бакъ ду ала хӀума ца го-кх суна хьоьгара», аьлла Руканас. Пайхамар аьлла: «Дика ду делахь, хӀун бегӀийла хир дара те? Нагахь санна со хьох лата а летта, ас хьо охьатохахь, ас дуьйцург бакъ ду аьлла, хӀунда аьлча и эшалур волуш пайхамар, юкъ-накъарш дегӀахь а волуш, цуьнга хьаьжжа, андалла тӀехьаьжжина мах хадийча, цхьаммо а и цул онда ву, гӀора долуш ву эр доцуш, иштта онда стаг хилла и Руканат. Дера, ахь со охьатохахь, тӀаккха Дала хьуна ницкъ белла хилар хуур ду суна, хьо Делера хилар хуур ду суна. Де хьох летар ву со, тӀаккха хьо бакъ вийр ву ша аьлла, хьалагӀатта летар ву вайшиъ. Руканат тӀаккха хьала а гӀаьттина, андалла латаволавелла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, катоьхна охьавилла. Цкъа катоьхна. Вукхун оцу Руканате шен дегӀан дола далуш ца хилла. ТӀаккха цо аьлла шолгӀа: «ХӀан-хӀа, юха латийта вайшиъ», аьлла. ХӀокху тӀехь цхьа хӀума ду хӀокху юкъахь, цкъа юха латийта аьлла. ТӀаккха юха шозлагӀа юха а вевзина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и охьатоьхна. Цо аьлла: «Дан тамашийна хӀума ду хӀара Делора», аьлла. «Ахь со охьа муха вуьллур ву?» Делан элчано элира: «Ас цул тамашийниг гойтур ду хьуна лаахь». И дӀо гуш болу, хьо нагахь санна хьо Делах а кхера, хьо сан амран, сан гӀуллакхана тӀаьхьавозур велахь, ас кхин тамашийна хӀума гойту хьуна. ХӀун ду и гайтахь аьлча, ас дӀо гуш болу хен гой хьуна, оцу хене хьабола аьлла омра дийр ду, и тӀе богӀур бу. И тӀебагӀахь, ас и цуьнга кхайкхам бина, и муӀжизат хьаьнгахь ийман дуьллий ахьа? Дика ду делахь, тӀекхайкха аьлла, и хен пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀекхайкхина, и хен тӀебеана. Пайхамар уллохь хьалха дӀахӀоьттина и хен тӀе а беана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха пайхамар аьлла, юханехь дӀаберза хьайн метте дӀагӀо аьлла, и хен шен метте дӀабахана. ТӀаккха Руканат шен къоман тӀе ведда дӀавахана, оцу гӀуллакхах цецваьлла, ийман дилла дагахь ца хилла. Цо аьлла, тӀаьхьо ийман диллинчех хиллачух тера ду иза, тӀаккха цо хӀун аьлла? ХӀай, аьлла, шен къоме кхайкхам бина, хӀай сан къам, и вайна юкъахь лелаш волу, и вай тайпана волу Мухьаммад, цуьнций хӀокху дуьненан тӀехь мел долчу халкъана сихьарло йина, и нах бозбунчалла дина, эшалур болуш бу-кх шуьга. И ара а ваккхий, и шайх цхьа а тухий, цуьнций хӀара дуьне Ӏехаде аьлла. Ва хӀун хилла аьлча, валлахӀи, дуьне чу цул чӀогӀа бозбунчалла да вайна ма вац суна. Иштта цецваьлла, хӀун хилла аьлча, иштта ша охьа а туьйхира цо, и хен тӀе а баийтира цо, и ийман цигахь ца диллина цо, бозбунчаллин да ву иза аьлла. Дуьне чу цул чӀогӀа бозбунчалла, и ши хьалха а ваьккхина, шайн гӀуллакх чекхдаккха, хӀара дуьне Ӏехор долуш стаг ву-кх иза аьлла, иштта тӀевеана иза. Иштта латар нисделла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала вай пайхамара массо а хӀуманна тӀехь толуш шен гӀоьнца хьавалийна-кх. Асвад, Делан элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀееана йолу эрмалойн тоба, цунах лаций дийцахьа, и муха нисделира? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе Ӏарбойн тайпанаш а оьхуш хилла, цхьацца цуьнан болх хезаш берш а бохуш хилла, вай ма-аллара, ТӀуфайл веана, кхин берш а бан, хьабогӀий, иштта ладугӀий, дӀабоьлхий, шайн нах дине кхойкхуш, ийман дуьллучо ийман дуьллуш, ца дуьллуш берш ца дуьллуш болуш, иштта тӀе воьдуш, хьабогӀуш, шен маьждиг чохь и нах тӀе а лоцуш, насарани, эрмалойн дин тӀехь верг, жуьгтийн дин тӀехь верг, язычник верг, милла тӀевеачий, маьждиг хилла оцу хенахь, хӀунда аьлча маьждиг болх боккха болх бу иза. Оцу маьждиго цуьнан кост, цуьнан декхар, цуьнан миссия эр ду-кх вай. Цо деш долу хӀума иза онда хӀума хилла, хӀунда аьлча и маьждиг бусалба стеган дахаран сема хилла иза. И ца хилча йиш йоцуш. Пачхьалкх гӀишлий, гӀала и хилла, пачхьалкх гӀуллакхаш лелош, тӀеман гӀуллакх, политический гӀуллакх, экономический, ша мел долуш долу хӀума эцу хенахь дахар, бакъдерг дийцича, чолхо ца хилла, аьтта простой дахар эр ду-кх хилла. Цундела дерриг хӀума вай пайхамар, саллаллаху, ша веанчу мехь оцу чохь дипломаташ дӀабахийтар, хьабахкийтар, посолаш схьабахийтар, ша долу гӀуллакх тӀебаьхкаш тӀелацар, оццул чӀогӀа ламаз-Ӏибадат цӀа хилла ца Ӏаш. Цундела вайн даимана вайга беш кхайкхам бу ас, маьждиг довр де, гӀо бохуш. И маьждиг чӀогӀа хӀума. Цундела оцу шен маьждигехь тӀебеана стагана дин кхайкхо, дин Ӏамо, ша деана гӀуллакх довзийтар, ша дерриг оцу маьждиг чухула, оцу чухула дӀахилла иза. Иштта Маккахь волуш пайхамар, саллаллаху, даим оцу КаӀбе чу, оцу маьждиг чу гӀерташ хилла иза. 20 стаг веана эрмалойх. Уьш ша цхьаболчара Хьабаши, Эфиопи ю-кх, Хьабашера баьхкина бу боху. Оцу Хьабашера пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хабар шайна хезча, делахь хӀун ду те цо деанарг аьлла, цхьа нах тӀебаьхкина-кх цунна. Вуьйш хӀижрат дина дӀабаханарш, цӀа богӀуш, уьш боцурш ша, кхин а цу и гагина, шайн бӀаьрг гагина, шайн лерга цо деанарг хаза а хезна, довза лууш. ТӀаккха уьш Макка баьхкича, царна иза маьждиг чохь карийна. Цуьнца охьа а хевшина, дикка цуьнца къамелаш а дина, хеттарш а дина. ТӀаккха къурайшийн нах хилла ладоьгӀуш шайн пхьоьханашка, шай-шайн пхьоьханашка, шай-шай горашций гулбелла, шайн дага а буьйлуш, шаьш дечун зулам деш, бечун цатам беш, дагабийларш долуш, иштта ховший Ӏаш хилла уьш. Иштта пайхамаре хоттург хатта а хаьттина, хӀума чекхдаьлчи, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан хеттарш, церан гӀуллакх чекхдаьллачул тӀаьхьа бусалба дине кхайкхина, уьш Къуръан дешша, Ясин дешша аьлла тафсираш тӀехь. Иштта сурат Ясин дешча, и хезча, оцу тӀехь Ӏийса-пайхамар вахийтар, цул хьалха кхин ши геланча вахийтар, иза лаьцна а ду. ТӀаккха и Къуръан шайна хезча, бӀаьргаш хиш охьаӀена доладелла-кх церан. Оцу эрмалойн. ТӀаккха цара ийман диллина, эрмалой бохург, хӀара армянаш бохург дац иза, эрмалой бохург христианаш бу-кх уьш вай, цхьа нахана кхетийта. ХӀунда аьлча Ӏийса-пайхамар буьйцуш берг арамейский мотт олу, арамани олу Ӏарбашна, хӀинца Сирехь цхьа юрт ю, и мотт буьйцуш, цара телевизор чохь гайта а гайтира иза. ТӀаккха религиозный эр ду-кх, динан мотт бу иза. ТӀаккха и мотт буьйцуш хилла дела олучух тера ду нохчийн эрмалой дин олий, иштта и цӀе тиллина Ӏарбаш насараш олу. И бакъ вина цара, хӀунда аьлча царна девзинарг хӀун ду, шайн жайни чохь ма хӀоттор куц хӀоттош, оцу чохь ма-дарра пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцинарг, цо дуьйцинарг шайн жайнашкахь шайна хааре терра, и пайхамар хьадийцчахь, и бакъ хилар хиъна. Уьш ша пайхамар мажлисера хьала а гӀоьттина, дӀабуьйлабелчахь, Абу ЖахӀил а, къурайшийн шеца дика тоба йолуш дуьхьал ваьлла-кх царна. ТӀаккха цара аьлла оцу Абу ЖахӀилгара: «Дала дакъаза даха шу, ма вон тоба ю-кх шу тоба, ма вон къепил хили-кх шу. ДӀо шу махкахь болу шу динан вежарша, шу цхьа пайхамар, саллаллаху, ву бохуш цхьа стаг гучуваьлча, делахь хӀун леладо те, хӀун хабар до те аьлла, бакъдерг талла дахкийтина ду шу и лохуш. Ткъа шу цуьнца охьа а хевшина, шайн дай дин дита а дуьтуш, и бакъвина хьалагӀоьттий. Шу дай дин дита дахкийтина дацара, ямартло йина-кх аша. Шул Ӏовдал йолуш къепил, тобу евзина яц тхуна аьлла. ТӀаккха хӀара «Саламун Ӏалайкум» аьлла Къуръан чохь аят ду цу хьокъехь. Цара аьлла, и хӀун ду тхуьйгара? Аша тхуна еш йолу Ӏиттарш, тхо аьшнаш дар, тхуна аша берш цатам оха дӀа ца бо шуна. И аша хьакховдийна сонталла йист, тхо дуьхьал сонта дац шуна. Маьрша ду-кх шу. Шу тхо шуьга ладегӀа даьхкина дац. Оха тхаьш лелорг дӀалелор ду. Шуна шайниг ду. Тхайн догӀмашна дика хӀума ледарло йина хьа ца оьцуш дуьтур дац оха. Дикачух бӀаьрмециг девр долуш дац тхо, и диканиг миччахь делахь хьаоьцур долуш ду-кх тхо, муьлххачу махка дӀадахана, миччара хьа делахь. Цундела Къуръан чохь Дала церан хьокъехь аят доссийна: «الذين آتيناهم الكتاب من قبله». Къуръанал хьалха оха шайга жайна делла хилла болу нах. И эрмалой бу-кх уьш. «هم به يؤمنون». Оцу Къуръане ийман дуьллуш бу уьш. Иза баьхкинчохь, хӀунда аьлча и шайга баккъалла шайна дин девзаш болу оцу эрмалоша, оцу Къуръан чохь дуьйцуш долу аяташ шайна хезча, шайниг иза цхьана меттера деана дуй хиъна ийман дина. «وإذا يتلى عليهم», и Къуръан шайна доьшучу хенахь, «قالوا آمنا به», оха ийман дили-кх оцу Къуръане, элира цара. «إنه الحق من ربنا», тхан Делера бакъдерг ду иза. «إنا كنا من قبله مسلمين», и Къуръан даийтале хьалха а дара тхо Дела цхьаъ веш. ХӀунда аьлча Ӏийса-пайхамаре даийтина жайница. Дала тӀаккха боху: «أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا». Цаьргахь шайна оццул ца беш болчу цатома тӀехь церан собар хилар бахьана долуш, шина жайне, Ӏийсага даийтинчуьнга а, Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даийтинчуьнга а ийман цара диллар бахьана долуш, Дала шозза ял лур ю царна къематдийнахь. Шозза, тахана бусалба стагана цхьаъ лучу хенахь шина ийман, шина дине, шина жайне, Къуръане, цул хьалха деана долчу Инжиле цара ийман диллар бахьана долуш, шозза ял хир ю царна. Шайна вон болх схьабичахь, дикачунца дуьхьал болх бой, диканца вон духкуш бу уьш, вон дуьхьал вон доккхуш боцуш, оццул дика бу уьш. «ومما رزقناهم ينفقون», оха шайна делла долчу рицкъех сагӀехьа хьовзош бу уьш, закат делахь закатций, сагӀа делахь сагӀиций. «وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه». Нагахь санна шайга доьхна къамел деш делахь, цхьа а чулацам боцуш десна къамел деш делахь, цара алара: «قالوا لنا أعمالنا», тхан тхешан Ӏамалш ю-кх, цунна оха дечунна тхуна тхайн бекхам хир бу, «ولكم أعمالكم», шу шайн болх шайн дин ду, шайн Ӏамалш ю, шуна цаьрца бекхам хир бу. «سلام عليكم», оха шу Ӏаддуьтуш ду, тхоьгара маьрша ду шу, оха аша тӀекхийдош йолу сонталла шуьга дӀа ца кхийдайо. «لا نبتغي الجاهلين», сонта нах лоьхуш лелаш дац тхо, тхо хьекъал долуш, дин долуш, ийман долуш болу нах лоьхуш лелаш ду. Къуръан чохь юха: «ذلك بأن منهم», иццул цара и къамел дар, и ийман диллар хӀунда дара аьлча, и Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьа долу и адам а, Дала аьлла-кх, бусалба нахана мелла уллера гергара долуш христианаш хир бу аьлла, гергарло уллехьара долуш. Жуьгтий чӀогӀа гамо хир ю, и хӀунда ду аьлла, оцу эрмалойн бусалба нахаца безам хилар, герга уьш хилар, безам вукхерал чӀогӀа, готтур чӀогӀа вай дезаш уьш бацахь, мелла улло уьш хилар хӀун ду аьлча, «ذلك بأن منهم قسيسين», Ӏелам нах бу царна юкъахь, хӀетахь Ӏелам нах. «ورهبانا», Ӏибадат деш, дуьненах дӀакъаьстина нах бу царна юкъахь, цхьа дин лоьхуш нах бу. «وأنهم لا يستكبرون», куро еш бац и жуьгтий санна, и эрмалой. «وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول», Делан элчане доссийна Къуръан хезча шаьш хьабаьхкинчу хенахь оцу эрмалоша, «ترى أعينهم تفيض من الدمع», церан бӀаьргех охьаӀенаш долу хи гур ма дара хьуна, «مما عرفوا من الحق», шайна девзина бакъдерг бахьана долуш, оццул чӀогӀа билгӀира уьш, Къуръан шайна доьшуш хезча. «يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين», хӀай Дела, ийман дилли оха, тешалла деш бусалба дин тӀехь пайхамар бакъ хиларций, тешалла дечаьрций дӀаяздехьа тхо, бусалба дин къобалдинчаьрга дехьа тхо бохуш дийхира цара. Цундела уьш бусалба нах безарна жуьгтелла улло бу уьш, аьлла Къуръан чохь Дала иштта аят доссийна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чу охьахиъча, цуьнций гӀийланаш охьаховшуш хилла тӀаккха. ГӀийла нах, пекъарш, миска нах. Хуббаб а, Ӏаммар а, Хаббаб, Абу Фукайхат а, тӀаккха Сухайб а, иштта санна болнаш къен нах хилла уьш. ТӀаккха къурайшаш пайхамарций уьш мажлисе охьаховшуш буьйлуш кхаьрдаш хилла. Хьажахь делахь, хӀара мискаш, хӀара пекъарш мацалла бала бохкуш болу хӀорш. Дала вайна юкъера харжа а хаьржина, хӀинца дика а дина, пайхамар ваийтина, цуьнца нийсо а елла, бакъдерг дела охьаховшийна-кх, хьажахь, олий. Иза Мухьаммадца деанарг дика хилчи, вайл хьалха бовла йиш йолуш ма бац уьш, цу вай хила деза. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деанарг дика хилчи, вай хила ма дезара эцу охьахевшинарш. Пайхамар хилла делахь, и цара аьлча, хӀорш дӀа а бевлла, уьш хьа а баьхкина, шеца охьаховшур бац, я сатесна боху цо. Цара ийман диллина шен дин чӀагӀдалар. Цундела Дала Къуръан чохь хӀун аьлла: «ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه». Пайхамаре омра дина-кх, нахьи дина-кх. Шайн Деле кхойкхуш, шайн Далла Ӏибадат деш, Ӏуьйранна-суьйранна Деле доьхуш болу нах лахка ма лахкалахь, лелха ма белахь. Шаьш дечу хӀуманца Дела, къаьсттина Дела лууш, Дела юьхь-дуьхьа, Делан дуьхьа бен Ӏамал еш бац хьуна, иштта цхьана маттара гӀийна дац хьуна, я Дела воцург дага хьума дац хьуна, я кхечун Ӏибадат деш бац хьуна. Викъ цӀена Деле кхойкхуш, Деле доьхуш, Далла Ӏибадат деш бу хьуна. ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء. Церан даг чохь хьо реза воцуш долу хӀума церан тӀехула хьадаллера аьлла, я кхидара аьлла и мискинаш хьийза ма белахь, церан хьесап дар хьуна тӀехь дац хьуна, я хьан хьесап дар царна тӀехь дац хьуна, АллахӀ Дела ву хьуна массо а хӀуманна хьесап деш верг. فتطردهم, ахь церан хьесап а дина, хӀара-хӀара даьлла шоьгара, ахь уьш лахкахь, فتكون من الظالمين, хьо зулам динчех хир ву. Цундела ахь уьш лахка а лахка, хьо зулам динчех а хила, и хӀума ма леладелахь, церца цаьрга дӀа а хӀоттаделахь, царна дин кхайкхаделахь, оцерах кхаьрдаш болчерах накъост ма хилалахь кхаьрдаш болчеран аьлла, Дала иштта и гӀийла нах хьастахь хьош, уьш Деле кхойкхуш, доьхуш, Деле везаш, Далла Ӏибадат деш хилар. وكذلك فتنا بعضهم ببعض. Оха дуьненан чохь низам диллина, вовшийн зуьйху оха. Вехаш верг во оха дуьнен чохь. Сий долуш верг во оха, элий во оха. Къениг во оха, мискин во оха, лай во оха. Уьш Делан кхел ю Дала шен хьикматций лелош. Амма оха иштта вовшийн зийнера аьлла, хьо кху гӀийлачун дуьхьал ма хилалахь, мискачун кхаьрдаш ма хилалахь, кхаьрдачаьрца цхьаьний ма хилалахь. Оха и вовшийн хӀунда дина и хӀума аьлчи, ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا, вехаш волу курниг велахь, Дала шен даг тӀе мухӀар тоьхна, къиза таг хуьлу цхьаволу вехаш. Цхьаверг даржа хилча къиза хуьлу, шегара и даржа цкъа а дӀадер дац моьттуш. Цхьаверг зулам да хуьлу, охьахуу шега долу даржа шена пайдехьа а дерзадо, я нийсо цу тӀехь ца йо. Цундела и хӀунда дина ша иштта, уьш зуьйш дина-кх, цхьаболчара ала аьлла: «Делахь, хӀинца хӀара миска нах Дала хаьржина бу те? Тхо хӀоккхул даьхний долуш долу, оццул олалла долуш долу, оццул даржехь долу тхо, Ӏадда а дитина, тхуна тӀехь хӀорш хьала а баьхна, тхол хӀорш базбан», бохуш, цаьрга и харц къамелаш цара до ца до хьажа. أليس الله بأعلم بالشاكرين, Дела вац ша деллачу ниӀматан хам беш верг, хастам беш верг мила ву дика хууш верг Дела вац, бах Дала, ва ма ву бах ша. Миска хилчи, вехаш хилчи, ша шена делла дика мискачунна а дика дина ша, вехачунна а, даржехь волчунна а, воцчунна а, амма ша динчу дикан хастам беш верг, вехаш велахь, къе велахь, хьан дика бо шена хаьа. Хастам бой деллачу ниӀматан. Цунна тӀехь хам, ша бан безаш болу хам бина, хастам бина, нийса бусалба дин чохь, нийса волуш, къинхетаме волуш, кӀеда-мерза волуш, шена деллачу даха тӀера, тӀаккха закат, сагӀа а луш, даржехь велахь, и даржа шен Ӏедалца, нийсонца, шен низамехь дӀакхоьхьуш велахь, кхаъ оьцуш воцуш, тӀаккха взяточник воцуш, нах хьийзош воцуш, хаза и иштта велахь, Дала оцунна болх къобалбира. Амма бацахь, со лакхара ву, со хӀунда, со хьалха хила веза, хӀара мисканиг лаха хила веза бохуш, и хӀума дӀа ша магуьйтур дац аьлла. Тахана вайн маьждиго хьагойтуш мел хаза хӀума ду. Цхьаьллиг цхьаъ а тахана государственный кхийолчу мероприятешкахь гина-кх вайн протокол посещения, хӀокху метте министр хуур ву, хӀокхе премьер-министр хуур ву, хӀокхе посол хуур ву, хӀокхе волу маьждиг чу бохучу хенахь, Далла Ӏибадат цхьа протокольный из я яц. Шена бер хуур ду цига, хьалхара-махара веанчун ял алсам хир ю. Шена лаахь министр хуур ду, шена лаахь лай хуур ду цига. Хьалха веанчун оццул чӀогӀа бусалба динехь нийса вара. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. Тхан аяташка ийман диллаш болу нах, миска хилийла уьш, бехаш хилийла уьш, Къуръан дешаш, шариӀат дешаш, охьаховшаш болчу нахе Делера маршо хила шуна аьлла. كتب ربكم على نفسه الرحمة. Дала шена тӀелаьцна ма бу къинхетам бар, шена тӀелаьцна ма ду иза бах, шена тӀеяздина. И хӀун къинхетам бу аьлча, أنه من عمل منكم سوءا بجهالة. Цакхетамца, цхьана хенахь сонталлица, цхьа вон цуьнгара даьллехь, цо и вон динехь. ثم تاب من بعده, делахь хӀара даьлларг сан сонталлица, сан цакхетамца хилла-кх аьлла. И цунна дохко а ваьлла, вуха вирзина стаг. وأصلح, цул тӀаьхьа, кхин дӀа йолчу заманахь ша тоба динчул тӀаьхьа, йисинчу хенан чохь шен Ӏамал тоеш, сов йоккхуш, и нисъеш волу стаг. وأصلح فإنه غفور رحيم. Дала ша къинхетам беш, гечдеш ву аьлла, шен дегӀана, шена тӀелаьцна къинхетам бар тӀеэцна ву Дела бах, тоба дина волу стагана. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта волчу заман чохь дуккха охьахийшаш хилла-кх иза оцу Марватан гергахь. Лам бу-кх иза Марва. ТӀаккха цигахь эрмалойн цхьа бер лай хилла-кх, Джабр хилла цуьнан цӀе. Оццахь йохк-эцаран цхьа туька тайпа хӀума хилла цуьнан. ТӀаккха цара аьлла, хьажахьа, дукхах дерг оцу Джабарс хьоьхуш Ӏамош ду-кх цунна, оцу эрмалойн дин тӀехь волчу оцу Джабар, оцу лайно хьегӀа а хьоьгӀий, хьа а вогӀий, вайна хьан дуьйцу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, иштта къамел хилчи, Дала Къуръан чохь боху: ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر. Тхуна хаа ма хаьа, боху Дала, цунна адамо Ӏамош ма ду и цара бохий. لسان الذي يلحدون إليه أعجمي. Уьш тӀетийшаш болу стеган мотт Ӏарбой ма бац, и Ӏарбо ма вац и лай. Цхьанхьара хьавалийна, я Эфиопера валийна ву, я Сомалера цхьанхьара хьавалийна Ӏаьржа лай ву иза, эрмалойн дин тӀехь ву иза. Ӏарб мотт хууш вац иза. Цо дуьйцуш болу мотт Ӏарбийн мотт бац. وهذا لسان عربي مبين. Ткъа Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйцуш болу мотт билггал кхетам луш цӀена Ӏарбий мотт ма бу, аьлла Дала царна хаийта. И бакъ доцийла, хӀунда аьлча Ӏарбий мотт вистхуьлуш волчо дуьйцург, Ӏарбий мотт ца буьйцуш волчо дуьйцург цхьаъ догӀур дац, я и церан меттан бакъонаш, меттан говзаллий хатӀ цхьатера догӀуш доций. Иштта Суратул Кавсар доссар. ХӀара Къуръан аяташ доссар дуьйцуш дӀадерзор ду-кх вай. Суратул Кавсар муха доьссира баха, иштта Ӏас бин Ваил вай вуьйцуш, даима пайхамарна саллаллаху новкъарлонаш еш хьавогӀуш ву, Делан элча цхьана мажлисе хьахийначу хенахь цо аьлла: «Витийна ши Ӏад», аьлла. Иза-м хӀинца болх чекхбаьлла, вала а велла, чеккхий дӀахьедалуш, что тӀаьхье кхуьур яц цуьнан, цхьаболчара цуьнан кӀант Ал-Къасим веллачу хенахь аьлла боху, хӀинца-м тӀаьхье хедира цуьнан, вала да воцуш вуьсур ву аьлла, верас воцуш вукхара бохург ду, и вала ма веллинехь, цуьнан болх соцур бу, цо деанарг довр ду, чеккхе йоцуш хӀума дара цо дуьйцург аьлчи, Дала Къуръан чохь: «إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر», аьлла, оха хьуна Кавсар, Кавсар бохург дуьне чохь, эхартахь долуш долу дерриг дика хьуна делла аьлла, цхьаболчара Кавсар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, татолла ду аьлла, и пайхамар аьлларг хӀун ду, и мел волуш волу стаг цкъа а хьаглур волуш вац аьлла, иза меттехь оцу Кавсар тала тӀе охьаехкина йолуш йолу пхьегӀаш ю аьлла, цо, тӀаккха хаза нехан санна стигалара седарчий дагардаларехь оццул дукха хир ю иша, алгӀазарш тӀелелаш оццул хаза хий хир ду иза, иза алгӀазарийн вортанаш эмкалнаш санна еха хаза алгӀазарш хир ду иша оццул еха йолуш. ТӀаккха Ӏумара аьлла: «Делахь, я Расулаллах, ма аьхна хи ду-кх иза», аьлча, тӀаккха пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и мелларг кхин аьхна хир ву аьлла. Оццул чӀогӀа ду иза, цуьнан тӀе, тӀаккха «إن شانئك» аьлла Дала, иза Кавсар сурат чохь хьо ца везаш верг ву хьуна, هو الأبتر, шегара дика хаьддарг чекх, шена тӀаьхье хаьддарг аьлла. Иштта даиманна цара бохуш шолгӀа делахь, малик мукъане доссийнехьара хьуна тӀе, хьоьца гагуш, хӀо Мухьаммада дуьйцург бакъ ду шуна бохуш, къамелаш дина ЗамӀатца, Назарца, Асвад бин Ӏабди-ЯгӀусца, оцара Убайсца, оцу Ӏасаца, цара и гуллой дуй, пайхамарна тӀе а боьлхий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, новкъарлонаш еш. Малик мукъане деана делира. И гуш хирш, цо хьох дуьйцуш хирш, бакъдийр ма дара оха и. Къуръан чохь Дала цу хьокъехь боху: «وقالوا لولا أنزل عليه ملك». Да вис, малик доссийна хила делира-кх хьуна тӀе, Дала, элира цара, бах Дала. «ولو أنزلنا ملكا», оха малик даийтинехьара, «لقضي الأمر», Делан кхел чекхъяьлча хӀаллакбина дӀабохур бара. «ثم لا ينظرون», цул тӀаьхьа оха хан лур яцара царна дохко бовла а, ца бовла а, цара къинхетам бина адам даийтина оха. «ولو جعلناه ملكا», оха цара ма боху, цаьрга ладийхина, цара лоьхуш долчу хӀуманна тӀехь малик даийтинехьара, «لجعلناه رجلا», оха цунах къонах вир ма ву, хӀунда аьлча адамийн суьртахь ца вича, цара и тӀелоцур ма вацара. А адамийн суьртахь вича, «وللبسنا عليهم ما يلبسون», иштта хьо стаг ву хьо, адам ду хьо, тхуна малик деза бохуш, юха и шайн гӀуллакх экегара хилла, царна и эдина, тӀаккха кхетар ма бацара. Цундела Дала къинхетам бина, шу амалш йо, шу гӀуллакх девзаш, шу санна дилхалахь волуш, цӀий лелаш, шу санна дас, дех, ден букъ тӀера хьа а ваьлла, ненан кийрара охьа а воьссина, адам шуна тӀедаийтича, боккха къинхетам бу-кх шух кхета, шу цунах кхета, аьлла Дала, иштта царна бехк биллина. Цул тӀаьхьа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эгӀазвахийтина цара Валид ибн МугӀираца, Абу ЖахӀилца, Умайят бин Халфца цара. Иштта кхаьрдаш гӀеххьа эгӀазвахаш Дала хӀун аьлла цуьнга, цунна тем беш: «ولقد استهزئ برسل من قبلك». Хьол хьалха баьхкинчу Делан элчанашха кхаьрдина хьуна. «فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون». Иштта цаьрга, цара, уьш кхардар бекхам цаьрга боьссина хьуна, иштта хьан къоме буссур бу хьуна, уьш кхаьрдинера аьлла, ахь цуьнах хьайна са ма гатделахь аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дог хьостуш Дала иштта Къуръан аят даийтина. Иштта цхьа темаш беш, и белхаш лелла-кх царна юкъахь. Асвад, Дела реза хуьлда хьуна. Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀара дин доьжна дисна а дац, я дайна а дац, хӀара мелла дебаш хьадеана а ду Делан къинхетамца. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха вай тӀаьххьара уммат ду. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уммат ду вай. Вайна юкъахь шорта Ӏилма ду церах лаьцна хьадуьйцуш ду. Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цул хьалха хилла болуш болу пайхамарш, Адам-пайхамар тӀера дуьйна хьа. Церах лаьцна Ӏилма ду вайна юкъахь. Оцу АллахӀ Дала Шегара доссийна жайна ду вайна юкъахь. Цхьанне дега харц далур доцуш, Ӏилманах дуьзна а долуш, Ӏилманаш хӀинций-хӀинций цунах цецбуьйлуш. ТӀаккха оцу Дала, АллахӀ Дала къематдийнахь лайно шега бехк боккхун долу хӀума цхьа а хӀума дитина дац-кх вайна. Ахь тхуна пайхамар хӀунда ца ваийтара тхох, оха масал оьцур ма дара цунах аьлла. Я жайна хӀунда ца доссора ахь тхуна тӀетовжа, бакъо, харцо къасто аьлла. Цхьа а бехказло ца йитина-кх вайна Дала. ТӀаккха иштта Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар дуьйцуш хилча, маьждигехь массо а хаамийн гӀирсашкахь хӀара бусалба дин кхайкхош хилча, хӀокхунга ла ца доьгӀуш лелаш болчу наха хӀун дийр ду те къематдийнахь? Церан хьал муха хир ду те, Асвад? Церан дакъазабевллачех хир бу уьш. Оццул шайн бехказло йолчу Дала царна, тахана вай къаьсттина Нохчийчохь бусалба дин хӀара хӀума ца девзина суна ала. Тахана доьзал вовшахтохар, вовшахбаккхар хьакъехь делахь, ламаз-мархи хьакъехь делахь, ирс декъар хьакъехь делахь, кху хьаьжин цӀа вахар, массо а дина, хӀора оцу дина чудогӀуш долчу дахаран массо а декъаш долуш долу бусалба дин хьукм вай билгалдоккхуш ду. Дукха передачаш ю, дукха пайхамар дахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза ду, цуьнан кхетам бу. Цундела адаман бехказло яц тахана Далла дуьхьал дӀа а хӀоьттина: «Я Рабби, везан Дела, тахана суна дин ца Ӏамадайтура соьга, со тӀекхуьуьйтуш вацара», аьлла, бехказло ян меттиг боцуш ду-кх вай. Цундела вай Дала къинхетам бина, дохко ца даха вай гӀуллакхаш тахана декъаза хир долуш. Дала мукъалахь, Дала ца гучарна га гойтийла. Амин. Бакъо лоьхуш болчарна тӀекхиа бакъо ю-кх вайна юкъахь, Дала мукъалахь. Дерриге а Дала мукъалахь вай тӀаьхье беркате хир ю, иймане вогӀур ву ийманехь воцург, Дала мукъалахь. Ийманехь верг кхин сов волуш иштта дехар ду-кх. Дала мукъалахь. Асвад, хьуна Дела реза хуьлда. Массарна. Дала шен дуьхьа дойла. Амин, амин. Цу тӀехь вайшимма таханлера передача ерзор ю-кх вай. Махкахой, оцу везий сийлахь хилла волчу Дала, Делан элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, масал хьаэца хьекъал, кхетам, тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.